Mejuah-juah man banta kerina Moria, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda. Salam sehat selalu. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta. Ope denga sidengkehken kerna kebenaren Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu. I ja kekelengenndu tetap simpar nandangi kegeluhen kerina kami anak-anakndu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta i bas PA Moria enda, Kuan-kuanen 3 ayat 27 seh 35. Bagenda kerna kata Dibata enda. Asa bancina bahanlah mehuli man kerina kalak si perlu penampatndu. Ola suruh temanndu nimai seh pagi. Adi banci nge isampatindu ia genduari. Ola isurahkenndu erbahan jahat nandangi temanndu si balengen. Ia ringan i deherndu, janah tek ia man bandu. Ola erjengil, la ersebap ras kalak si la pernah erbahan ceda man bandu. Ola mecemburu man kalak si erbahan la bujur, janah ola usih pe perbahanenna. Sebab Tuhan ernembeh ate man kalak si erbahan jahat, tapi ibahanNa bujur man kalak si ndalanken si ngena ateNa. Tuhan masu-masu rumah kalak benar, tapi isumpahiNa rumah kalak jahat. Kalak si meganjang rukur juru me iban Tuhan, tapi melias Ia man kalak si meteruk rukur. Kalak pentar ertambah-tambah kap gelarna merim, tapi kalak bodoh ertambah-tambah si erbahansa iakapna mela. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kegeluhenta selaku kalak Kristen, e me kap pengikut Kristus. Tek aku pasti lit tampil bedana ras kalak si la nandai Dibata. Uga kin tampil bedana? Adi arah kitab Kuan-kuanen 3 ayat 27 seh 35 enda kita isingetken. Kitab Kuan-kuanen e me kap si ngajarken kerna pedah-pedah si mehuli, kerna kegeluhen si mehuli, gelah kita pe tetap erkemalangen man Tuhan Dibata. Isingetkenna secara khusus i jenda segelah erbahan si mehuli man kerina kalak si perlu penampatta. Enda kepeken ilakoken asa bancina. La lit i jenda kepeken ukur terpaksa, tapi alu ukur meriah ras ngataken bujur man Dibata. Erkiteken kepeken, kai pe adi kita nampati kalak si deban alu ukur meriah, pasti kita ndatken kemalemen ate. Me bage dage akapndu, Moria kami? Sementara adi isampati kalak si deban alu ukur si terpaksa, uga pe pusuhta e la ndatken kemalemen ate. Kuakap lit nge pengalamenta kerinana i bas kegeluhenta enda. Adi sampati alu ukur meriah, pasti ndatken kemalemen ate kita. Tapi adi secara ukur terpaksa kita nampati kalak si deban, la kita nggejapken kemalemen ate i bas Dibata nari. I jenda tuhu-tuhu kita erlajar. Selanjutna, adi bancilah kita nampati kalak si deban, ola suruh kepeken ia nimai seh pagi. Erkiteken lit waktuna kita la banci nampati kalak si deban. Benar bahwa geluh enda e me kap kesempaten. Kai si banci ilakuken kita bas wari enda, lakukenlah guna kemulian gelar Tuhan. Ertina lit waktu kita pe erbahan si mehuli man kalak si deban. Tentuna adi litlah waktuta erbahan si mehuli man kalak si deban, berarti mari min kita asa ngasup asa gegehta sisampati ia, gelah kita jadi pasu-pasu. Nampati kalak si deban labo saja hanya soal masalah sen, tapi arah perukuren si mehuli, perbahanen si mehuli, si cidahken kita pe guna ngergai ia saja pe, gelah tuhu-tuhu ia banci jadi manusia si memanusiaken manusia. Gelah tuhu-tuhu ia tetap semangat i bas dalani kegeluhenna. Dikenca siidah teman-temanta e, contohna lit perbebenna. Uga caranta bage? Gelah banci membangkitken semangat. Gelah banci ia pe tetap ngasup ndalani wari-wari kegeluhenna. Tentuna alu kata-katata pe si memotivasi, si membangun rasa percaya dirina, contohna guna membesarken anak-anakna. Aminna anak-anakna la bagi ukurna contohna. Banci kepeken kita mereken motivasi semangat man bana. Lit kepeken rencana si mehuli nandangi kam, o kaka, misalna. Tuhan pasti si nampati kam. Selanjutna, kepeken jangan sekali-sekali kita merancang kejahatan nandangi temanta si balengen. Ia ringan i deherta, janah tek ia man banta. Adi bahasa Indonesia i bas ayat 29 enda, janganlah merencanaken kejahatan terhadap sesamamu, sedangkan tanpa curiga ia tinggal bersama-sama dengan engkau. Artina, ola kita makeken kesempatan si la mehuli nandangi temanta, ise la gia. Enda kepeken la ngena ate Dibata. Temanta ndai tanpa curiga ia bage, ia tinggal bersama-sama dengan kita. Tidak ada dia rasa curiga bahwa kita merencanaken kejahatan man bana. Tuhu-tuhu kita iajari Kata Dibata bas paksa wari enda. Jangan merencanakan kejahatan terhadap sesamamu, terhadap siapa pun, terutama di tengah-tengah keluarga. Tek aku kita kerina Moria enda, kalak si mehuli nge mo bagi dage. Selanjutna, kepeken babalah dame man ise sajalah gia. Ola erjengil, la ersebab ras kalak si la pernah erbahan ceda man banta. Janah ola kita mecemburu man kalak si erbahan la bujur. Janah ola usi perbahanenna. Engkai, erkiteken kalak jahat bali ras dukut si kerah. Minter me ia masap, mate ia, desken sinuan-sinuan si melus. Banci kari iogi kita terdauhen i bas Masmur 37 ayat 1 seh 2. Artina i jenda Moria maba benang penjarumi, maba dame. Ola subuki si jahat alu si jahat. La perlu erjengil, la ersebab ras kalak si la pernah erbahan ceda man banta. Luar biasa kata-kata Dibata enda. Janah ola kita mecemburu pe man kalak si erbahan la bujur. Kai pe si bahan kita i bas doni enda, kepeken lit kerinana pertanggungjawabenna ku Tuhan Dibata. Janah kai si isuan kita si mehuli pasti irani kita ka si mehuli. Kai si la mehuli isuan kita, uga pe sirani ka si la mehuli. Mungkin dampakna lenga ka teridah, tapi banci saja 5 seh 10 tahun banci teridah kai si enggo ilakuken kita sedekah kita tading i doni enda. Pengarapenku kita kerina anak-anak Tuhan, pastilah nuanken si mehuli, gelah sirani ka pasti si mehuli. Kuncina i jenda kepeken, ise erdalan i bas dalan Tuhan pasti ngenanami kemalemen ate. Sangap ia, mehuli sikerajangenna. Ipasu-pasu Dibata kepeken kegeluhenna. Erkiteken bagi si ngena ate Tuhan ilakokenna. Janah ini yang luar biasanya, Moria kami. Ipasu-pasu Tuhan rumahna. Erkiteken kai? E kap perbahanen Dibata ndai. Bujur ras melias Tuhan e man bana. Erkiteken meteruk ukur ka ia. Semakana ertambah-tambah kap gelarna merim. Tapi kalak si erbahan jahat, kepeken kalak si meganjang rukur, e nembeh ate Tuhan man bana. Rumahna pe la ipasu-pasu Tuhan. Juru me kalak si bage ibahan Tuhan. Janah ikataken ia e sebagai kalak bodoh. Semakana kai, Moria kami, ertambah-tambah kepeken iakapna mela. Kata Dibata ngajarkenca man banta, gelah tuhu-tuhu kita milih dalan Dibata. Tek aku, arah Kata Dibata enda pe reh gegehna kinitekenta, guna milih si mehuli, guna milih dalan ku Tuhan Dibata, semaka rumahta pe ipasu-pasu Tuhan. Ipasu-pasu Tuhan rumahta, maba dame kegeluhenta. Temanta bas paksa PA Morianta enda beluh encibalken diri. Ertina ngasup ersosialisasi, bicara ku japa pe kita itamaken, terutama enda ikaitken kepeken i bas kita mempersiapken anak-anakta i bas dalam apa? Berelasi. Bagaimana kita selaku Moria mempersiapkan anak-anak kita dalam berelasi? Artinya bersosialisasi anak-anakta enda ku japa pe banci tamaken. Iakap kami, kita selaku Moria, pasti pe kita kalak si meteruk ukur, janah uga pe banci nge iajari anak-anakta enda, gelah banci erlajar mesera. Aminna la mesera geluhta. Tek aku, kita Moria pasti banci ngajarken kegeluhen anak-anakta gelah erlajar nggeluh mesera. Apa itu maksudnya? Maksudnya adalah bagaimana anak-anak kita supaya bisa bersosialisasi di mana pun berada. Contohna, bicara ku rumah bibina ia, harus kepeken terbeluh, encibalken dirina. I bas nampati bibina erdakan contohna. Bage pe dahin-dahin i bas rumah, aminna lit misalna tugasna si harus idungina lebe, tapi isempatkenna waktuna, terbeluh ia ncibalken dirina. Bage pe la ia meganjang rukur, tapi tetap meteruk rukur, enda me karakter si mehuli. Si iakap kami pasti enggo isuanken kita selaku Moria. Gelah ngerana pe erkesehen. Apai dage mama, apai dage mami contohna. Apai dage bapa ras nande, contohna bage kira-kira. Artina, kita enda me makhluk sosial, me bage. Jadi harus lit interaksi si mehuli bage. I bas makhluk sosial enda tentuna pe si inget uga kin manusia si pertama Adam ras Hawa saja pe. Kai tujunna maka itepa Dibata? Kepeken nggeluh sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, apai kita? Kita saja pe i tengah-tengah jabunta la gia. Kepeken kita pe harus nggeluh sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, cidahken lebe ku bas jabunta, terutama ku anak-anakta, gelah ngasup ia ncibalken dirina alu mehuli. Tentuna banci saja pe kebiaren kita selaku orang tua cukup mbue kerna pergaulan anak-anakta. Memang ini juga menjadi perenungen man banta. I rumah pe ia banci saja ntah ku ja deba kerna pergaulenna arah teknologi canggih enda. E maka perlu kita hati-hati man anak-anakta. Ertina, marilah sitegor ia. Bicara mungkin la pas siakap, tapi tegorlah ia i bas kekelengen Tuhan Dibata. Ola kita sinik saja, "Ia enggo apa pe erlajar nge ia." Ate, kepeken banci saja labo ia erlajar. Marilah anjar-anjar. Gelah banci lit komunikasi si mehuli. Gelah anak-anakta pe banci kepeken ia terbuka. Kai kin banci saja masalah-masalah si nihadapina i bas ia sekolah, kuliah, bas pergaulenna pe kerinana. Semaka alu bage pe kepeken kita pe ikut mediate ya, nandangi kiniteken anak-anakta pe bage pe masalah-masalah si nihadapina kerinana. E maka tentuna marilah Moria kita enda kap tiang doa. Ola kita bosan-bosan ya. Tek aku la kita bosan-bosan guna nutuken jabunta lah lebe. Gelah anak-anakta enda pe tetap erkemalangen man Tuhan Dibata. Kita pe tetap mbue kesabarenta. La lit si metahan i bas Tuhan Moria kekelengen kami. Banci saja mungkin enggo latih akapndu guna ngajari anak-anakta kerina i rumah, tapi tetapkenlah ukurndu. Yakinken dirindu, kuasa Tuhan si nampati kam. La kam sisada i bas kam mendidik anak-anak e, tapi lit kepeken gegeh Tuhan Dibata si tetap lalap memotivasi kam. Tetap lalap mereken semangat man bandu. E maka, arah kata Dibata enda, marilah kita kerina Moria kekelengen kami, jadi contoh usihen si mehuli, terutama nandangi anak-anakta i rumah. Dibata si masu-masu kita kerinana. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, kata Dibata si enggo ipesehndu ku bas pusuh perukuren kami, gelah banci tersuan alu mehuli ras ngasup pe kami ndalankenca sue bagi si ngena atendu. Pasu-pasundu Tuhan kerina Moria kekelengen kami, rikut seisi jabu terutama anak-anak. Tek kami, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenna kerinana. Bujur Tuhan, pimpinlah kami bas wari enda. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.